warahmatullahi wabarakatuh. Saya Iqbal Ibni Prasetyo dari kelas 11 TKRA. Saya akan menjelaskan tentang rangkaian hazard pada mobil. Ayo ikuti saya. Nah, di sini kita sudah berada di Electrical System Testing Platform. Di sini saya akan menjelaskan cara menyalakan hazard rating kanan kiri. Langkah pertama, ambil kabel, hubungkan baterai plus ke kunci kotak atau ignition switch R bawah. Kemudian ignition switch R yang atas masuk ke flasher atas, R yang atas. Dan R flasher yang bawah masuk dari baterai plus. Kemudian BRO masuk ke front clamp yang sebelah kiri. Kita hubungkan B1 flasher dari baterai minus atau ground. Nah, ini front clamp B1 hubungkan ke flasher B1. Switch cluster B1B kita hubungkan dari flasher B1B. Switch cluster B1B kita hubungkan dari flasher B1B. Ini front clamp BRG masuk ke flasher BRG. B1 switch cluster masuk ke baterai min. Front clamp B1 masuk ke B1 pada flasher. Di sini hazard switch B1 masuk ke B1 pada flasher. BRO hazard switch masuk ke flasher BRO. Nah, kita uji coba. Hazard nyala, menyalakan rating kiri nyala, rating kanan nyala. Sekian dari penjelasan saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.